Non lang kethe apor ahut atok anu pusitame la lang kanglum pen kesung kepho aputhak, kesung aputhak anta ako kesung thu, jo lasonsi non theklonglo. Keso ke-un-e, lang keso, lang kethe ajoine pen, lang kethe ajoine pen keso ke-un-e non batbomlo. Lasi nelihin pen jasemet Karbi Anglong laso kachari a-government atum aphan sodak pen choningri abang lahelo, je hala lang kethe ahut kepho lapen bade anta non abangke diarrhea pen chenglok ason ason akeso, apok keso, aphu keso, cholera, laheihui akeso sitame non vangbomlo. Lasi laheihui sitame dawai daru laso abang mane chesik chedang nangpo, pen rap nangpo, lapen jongsi laheihui akeso ke-un-e kelang doctor pusitame apor ateng pen doctor ahem do nangpo. Diphu Civil Medical Hospital along pusitame, mate Hamren Medical Hospital along pusitame, me Bokajan along pusitame, Hamren Dongkamukam along pusitame doctor akethe atum sitame, akethe pen aso staff an sitame do-et nangji, lapen dawai daru abangke ingchuk long nangji, athe non laso lang kethe, laso pen abangke mane keso ke-un-e abangke non aphi-ong aphai nangbat ongpo, kebi kethi, sarpi sarpo sitame keso abangke non angring thetanlo. Lasi nelihin pen sodak pen choningri abang lahelo, doctor atum aphan punon bate Karbi Anglong kachari akethe keding atum aphan punon, laheihui kadokave aphan sitame kerap pon-et thekji aphansi nelihin pen sodak pen choningri pon padikrimlo. Lalo.